Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕдон галуаны схорзӕхджын кодтой фестиваль «Молодость Осетии» дельфиаг хъӕзтыты республикон къӕпхӕны уӕлахиздзауты. Уыдон къуырийы дӕргъы сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕрӕджы аивӕдты колледжы цыдысты ӕвзӕрстытӕ. Уым чи фӕуӕлахиз, уыдон абон архайдтой гала-концерты. Гран-при чи райста, уыцы уӕлахиздзаутӕ арвитдзысты Уӕрӕсейы дельфиаг хъӕзтытӕм. Фестивалы йӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдыста, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Абон нӕ республикӕйы фӕсивӕдон галуаны къахӕвӕрӕн нал уыд. Ӕрӕмбырд дзы сты бирӕ адӕм. Куыд хистӕртӕ, афтӕ ӕрыгӕттӕ. Алчидӕр йӕхи цӕттӕ кӕны ахсджиаг мадзалмӕ. Фӕлӕ ацы хатт бирӕтӕм нӕй музыкалон инструменттӕ, уымӕн ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц хӕрзиуджытӕ райсынмӕ. Конкурсы фыццаг хатт нӕ архайын. Иугуыцыл тыхсӕм ныртӕккӕ гом кӕндзыстӕм гала-концерт. Райстон цыппар фыццаг бынаты республиканский этапы ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у. Архайджытӕ ацы фестивальмӕ рагӕй цӕттӕ кодтой сӕхи. Ӕрвылазон фестиваль «Молодость Осетии», зӕгъгӕ, у республикон къӕпхӕн. Йӕ сӕйраг нысан Цӕгат Ирыстоны курдиатджын фӕсивӕды раиртасын ӕмӕ сӕ Уӕрӕсемӕ арвитын. Фестивалы ӕрвылаз бацархайы 800 адӕймагӕй фылдӕр. Сӕкӕр дӕс азӕй 30 азы онг. Конкурсы программӕйы ацы аз ӕрцыдис ивддзинӕдтӕ. Ныр номинацитӕм бафтыд ноджыдӕр иу фугӕнгӕ инструменттӕ, зӕгъгӕ, уӕдӕ архайджыты нымӕц дӕр къаддӕр нӕ кӕны. Мы очень долго трудились, чтобы Мах ацы конкурсмӕ рагӕй цӕттӕ кодтам. Фӕндыдис нӕ, цӕмӕй рамбулӕм. Куыд уынут, афтӕмӕй стӕм фыццӕгты хсӕн. Ӕхсызгон нын у. Ацы фестивалы бацархайдтой колледжы ахуыргӕнинӕгтӕ, нӕ республикӕйы скъоладзаутӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы районты минӕвӕрттӕ. Мадзал та бацӕттӕ кодтой нӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты комитет Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрад ӕмӕ Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледж. Мах абон ардӕм ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй схорзӕхджын кӕнӕм нӕ уӕлахиздзауты. Куыд федтат, афтӕмӕй дзы ис бирӕ номинацитӕ. Иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ, ацы хатт дӕр стӕм иттӕг хорз цӕттӕ. Фарон дӕр бирӕ хӕрзиуджытӕ райстой, ӕмӕ та нӕ ныр дӕр уырны Омскӕй 2012 азы уӕлахиздзаутӕй кӕй ссӕудзысты, уый. Фестиваль «Молодость Осетии» у Дельфийӕ хъӕзтыты республикон къӕпхӕн. Арӕзт цӕуы ӕрвылаз, ныр нудӕсӕм хатт. Ацы хатт гала концерты гран-при райста нӕ республикӕйы аивӕдты колледжы студент Тедеты Азӕмӕт. Йӕ номинаци «Национальная гармоника», зӕгъгӕ, уый уым се ппӕтӕй хуыздӕр разынд. Цӕгат Ирыстоны республикон къӕпхӕны чи рамбылдта, уыдон та тагъд рӕстӕджы сӕхи равдисдзысты ӕппӕтуӕрӕсейон дельфиаг хъӕзтыты. Уыдон ацӕудзысты Омскы 2012 азы. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.